Náaysaj óolalo'ob yéetel cha'an ti' u yala'al le ja'aba'. Tu bejil béeykuntik tuláakal cha'an wa tuláakal náaysaj óolalo'ob yéetel u yalak le ja'aba'. Yaan máake' ku jóok'ol tu kaajal, ku bin ti' yaanal kaajal, yaan máake' chéen ku bin u láak'int u láak'o'ob wa chéen u k'ajóolalo'ob uti'al u náaysik yóolo'ob ti' le k'iino'oba'. Jach k'a'ana'an k k'a'ajsike'exe' le ciudad de San Franciscoa' láayli' yaan ti'ob le k'iino'ob ti'al náaysaj óolalo'. Le o'olale' jach k'a'ana'an ka k búuysikbáa ka weenko'on ti' le k'oja'anila' tumen le COVID-19 láayli' wayane', le séena' láayli' wayane'. Ya'abach ba'al u formas bix u páajtal u múuch'meyaj máak ti'al u páajtal k sa'atsike'ex le COVID-19 yéetel le séena'. Le je'elo'oba' ju béeytal a ch'a'ik le táakmuk ampolleta beeta'an ti'al u sa'atsik le COVID-19 yéetel túumben kíinsaj máanse'ex u t'aanil ti' yaanal máak, máanse'ex u t'aanil ti' tuláakal máak ti'al u béeytal u ch'a'abal le ampolleta je'ela'. Le ampolleta uti'al le séena' u béeytal u ch'a'abal men wíinik 6 meses síijik way yóok'ol kaabe'. Anak te'ex u pixachi'ex naats'te'ex todo el tiempo tu'ux ka xi'ike'exe' beya' ka ch'a'ike'ex jump'éel pixchi'. Jach k'a'ana'ane' ku ts'áa u pixchi' máak tu'ux yaan ya'abach wíinik yéetel tu'ux k'ala'anak u lugaril tu'ux ka bine'ex. P'atikech ta wotoch wa k'oja'anech wa yaan tech u chíikulal le COVID-19, wa yaan tech u chíikulale' jach k'a'ana'an ka xi'ikech a ch'a'aj u prueba ti'al u yila'al wa yaan tech k'oja'anilo'. Ch'a'aj xan le pruebaso' ka bis ta wotoch, ka anak tech chéen ta k'abil, ma' necesario ka taasaj techi' wa ka xi'ikech a ch'a'aj cuando es que beya' techi' yaan tech ta k'abil. Beyo' yaan ti'al techi', yaan xan tech ti'al a láak'o'obi'. Wa le COVID-19 ku chíikpajal ich a wíinklilo', ba'ax ku taal a beetike', a bin tu'ux u kúuchilil tu'ux ku ts'áak máak, ti'al u yojéeltik máake' ba'ax u páajtal u beetik máak ti'al u aliviarkubáa máake' wa ti'al u ts'ajkubáa máak. U láampe' yéetel u ts'o'ok jump'éel recomendación ku beeta'ale', jach k'a'ana'ane' mu tu'ubul te'ex a p'o'ok a k'abe'ex láaj hora, láaj hora. Dios bo'otik te'ex. Le u ampolletasil le COVID-19 yéetel le influenza u páajtal u béeytal u ts'a'abal ti' máak ti' jump'éelili'e'. Láaj yano'ob ti' tu kúuchilil tu'ux ku ko'onol ts'áak, le jump'éel mejen clínicas yaan ichil le kajnáalila' yéetel bey xan tu'ux kúuchilo'ob tu'ux ku ko'onol, tu'ux ku atenderta'al máak ti' k'oja'anil. Wa ka u beet máak tuláakal le ba'alo'ob ku ya'ala'al ti' máaka' wa ku ch'a'an xikin máak tuláakal ba'ax le ku ya'ala'al ti' máaka', tuláakal máake' táan múuch' meyaje'ex. Leti'e' múuch' meyaj túun ku beetik máaka' ku béeykunsik u máansik máak más ki'imak óolal, ku béeykunsik jump'éel kajnáalil ki'imak yóol, jump'éel kajnáalil t'a'aj.